dey. Oh boy, forget this Victor Osimhen, na man na him be. See wetin dey happen na. Victor Osimhen go im primary school for Oregun Ikeja for Lagos. E go make sure say him see all the people wey dey the school wey him be for finish primary school. E go greet them, go show some love. And one thing wey I like about this video be say, and this picture wey una dey see so, be say Victor Osimhen no even show the thing wey he gift them. I know say he go gift them better thing, but he no show am. And he go back, go show love. The main thing wey we see be say he show love, he go back, go show love. But we no see wetin he give. No be say you go just come online just because you give 100,000 or 200,000, you go begin show to everybody. You know wetin me I don give for this life? At least I dey give this my data, I dey give this my video wey I dey do this thing. Na contribution, but I no dey show am. But jokes apart, this Victor Osimhen, he melt my heart. He melt my heart. Una also see wetin he also do to him former friends wey dem dey play ball for Oregun there. That one na Oregun field. If you know Oregun Primary School very well, me too, I dey play ball there. Una see wetin he do again. He meet all of them. Una see the way he dey take greet them. Even the one wey he dey punch, the one wey he dey kick, the one wey dey, that to show you say this guy, he really come from trenches, and he no forget where he come from. You wey be say you don go trenches, you don see things for life. You just make one small money, the world no go hear word. Calm down, calm down. See Victor Osimhen, learn from am. He still see some of him old friends dem. He no from here, he no come dey go Lekki, he no come dey go VI, he no come dey go all this pitch, field. See where he wan play ball. See as he dey greet guys, as he say, "Okay, oh, na normal match na dem wan play." I'm sure say that match na like solidarity match. My brother, learn, learn, calm down. Life no strong reach the way wey you dey take am. See this guy na, you no understand. Abeg, my brother Victor Osimhen, he melt my heart. Wetin you feel about this matter? Wetin you feel about it? Share am, make people wey no dey learn, make dem learn. Or make you tag some people wey be say their own too much. Tag them, no fear them. Nothing go happen. My people, na so we see am.